warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára aijja baf báiyain onora bekkún gom asó buli acá gorír, alhamdulillah, añí gom así. Añí dui din aái no fari, yíanolla onorattú mazorot sai. Toh aijjar message en de asé, hás gorí bekkúnolla, zedún niki Rohingya maa baf, bái boin asó, onora bekkúnolla. Fúnile, ó, yián zorurotor message, fúnile onorattú laf óibo, onora buzí faribá. Aijjar message yián kiyólla tulí buli hoilé, hás gorí añára aijja baf báiyain, tuáñra ziín niki leader ókkol asó, koumor báfa sinta gorór, activist báiyain ókkol asó, onora bekkúnore añí Nur Kamalor torfóttun assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile báiyain, ziín niki koumor báfa sinta goródde báiyainore hoó zadde, ziín niki leader ókkol asó, onoráre añár message enán hás gorí, onora ziín niki leader asó, báfa sinta gorór, ítara bekkúnolla. Arkanor bútottun kissú báiyaine personally message gorér añáre, bái, one ekkán ham gorí faro no sóna, ekkán de asé news tulo na, ekkán de asé hóbor tulo na buli hé na añár hañsé di faraiyé. Te ekzon duizon no, bout zon, bout báiyaine añár gorónor bútottun di faraiyé de asé. Ki message buli hoilé, ziín niki Busidongor ziyólhanat, Aikkafor ziyólhanat, añára Rohingya maa boin asé, baf báiyain asé, ítarallá honó ekkán bebosta, honó ekkán rasta, ítara nelabar honó ekkán rasta, endilla kúlakuli óide, endilla báfa báfi balla, hás gorí aros goijjé, ziín niki Rohingya leader ókkol asó, ziín niki Rohingya activist báiyain ókkol asó, onorar hañsé foriyad goijjé Arkanor bútottun. Tóile ze zontú faro entún onora kucíc goríba buli añí acá gorí. Yá ekkán. Toi dui lombor hotá óilde, ziyán niki Bangladecor zobinor rohón, añárar guragara masum bacca ókkolore hóti ókkol zendilla ottisar ókkol soli zargói, íinolla kissú hotá hoiyum. Toi ehón só báiyain, añára de asé, mozulum, haça hái, mara hái, Bangladecor zobinor aine. Kissú añára Rohingya koumolla beci faida óiye, luksán no. Buzá forede faida óiye de. Kiyólla decor modde ekzon ekzon ducmon accíl, hín de asé eçé ene házir gorí feler. Toi gurufe gurufe ducmon accíl, hín de asé eçé ene házir gorí feler. Añí yián hoitó saidde, ziyán niki e guragara masum fuain hodúnore dahati kinni mamala diyane, crossfire de asé, mani ki hodún fuainore de cóhid gorí feler diya. Tuáñra to dekór video, gurufot turufot. Uf, beci báfa de hotá bazi. Kiyólla hoilé, ítara kidnap ekzonore noóile duizonore goijjé de. Ere kidnap fulor Rohingyare gorédde, ínkara tuáñra sai dekó, ínkara tuáñra no mato, ínkara tuáñra nize boi dekó. Ítaralla kiyólla abas no tulor? Tuáñra 20 zon ettefak óiba, ítaralla abas tulor, media ókkol loi aní, endilla añára zulum gorér, endilla añára tákito no der. Endilla híanka abas híanka no tulor. Ó mor adijor Rohingya baf báiyain. Aijja naduci fua uggware, naduci boin uggware, naduci de asé masum bacca uggware, aijja mani ki homa feler de yián tuáñrattú gaire no lage né? Duc gorí ítarallá abas tuló, duc gorí ítarallá de asé hotá ókkol hoó, ítarallá hamica lagi táko, íte zonollá buli házar házar Rohingya bonna ói zargói, házar házar Rohingya duk fabo. Tóile ítare foóñsara enna sáf goríballa hár ekzonottún zorurot. Yián ekkán. Ei tin lombor modde, ziín niki añára ziyót ziyót así, mor adijor Rohingya baf báiyain, dóro Malaysia, Bangladecot, India, ze zahat así, e zahar modde onorallá message yián beci zoruri, elakar bosti loiyóre onora cúndor gorí mil mattak gorí tákiba buli añí acá gorí. Hé farar maincór loi biyadobi no goríba, hé farar maincór loi izzot gorí soliba. Kiyólla hé farar maincé support goille añárattún honó sinta nai. Añí yián hoit sailé mor hotá. Bos aijjar message ódde báiyain, añáttu kena gaa ducó, añáttu lamba message noó. Onorallá buli message yián de asé zeddur faro share goró. Ar dase zeddúr faro eddúr mane ki like goró, comment goró, Insani TV sali tákiba buli acá gorí, montú tákiba, ehón asó, macállah, cúkuriya, jazakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.